Ahaṃ ācariyataguṇe Takkisiṃ namāmi bhante. Issāhaṃ bhante, Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Maccadavagge āgataṃ Pāṇātipātasuttaṃ desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayye. Katamehi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesu micchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Musāvādasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayye. Katamehi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, pharusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, pharusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpāpaṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Avaṇṇarahassutaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayye. Katamehi catūhi? Ananuvijja apariyogahetvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvijja apariyogahetvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa apariyogāhetvā appathādaniye ṭhāne pasādaṃ upadantīti. Ananuvissa apariyogāhetvā pasādaniye ṭhāne appathādaṃ upadantīti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ tagge. Katamehi catūhi? Anuvissa pariyogāhetvā avaṇṇarahassā avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa pariyogāhetvā vaṇṇarahassā vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa pariyogāhetvā appathādaniye ṭhāne appathādaṃ upadantīti. Anuvissa pariyogāhetvā pasādaniye ṭhāne pasādaṃ upadantīti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ taggeti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Kondagarussuttantaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ nirāye. Katamehi catūhi? Kodhagaru hoti, na saddhammagaru. Maggagaru hoti, na saddhammagaru. Lābhagaru hoti, na saddhammagaru. Sakkāragaru hoti, na saddhammagaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ tagge. Katamehi catūhi? Saddhammagaru hoti, na kodhagaru. Saddhammagaru hoti, na maggagaru. Saddhammagaru hoti, na lābhagaru. Saddhammagaru hoti, na sakkāragaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ taggeti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.